terus ini. Ya kan? Cantik dak ya? Mau lurus begini. Cantik kan? dak ya? Mau lurus begini. Ya kan? mak ini.